Y bon tarde, bon tarde fanático de Deporte. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djarason, amo dia di tur curason. Párate quieto, amo. Mas cu claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mira aki, no mi por cuminsa bisa bo. Ayer un tremendo partidazo. Ekipo di Master Touch a sabi di kaba ku e invicto di Sharpshooter. Ora ku nan a gana ku skor di 5-4 ku un gol i Cariño. Nan a gana ekipo di Sharpshooter i era den kontinuashon di e kampionato 2019, 2020. Mas ku klaro, mas di deporte mira 24.7 dios nan bo otro resultado tambe di ayera pa lokual ta trata bilyart mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe ku ayera pa lokual ta trata beisbòl, World Series di beisbòl, ekipo di Washington Nationals a sabi di sali kita e promé fe Houston Astros ku Soto. Tur konsentrashon ta riba e bateador aki Soto a duna ayera ekipo di Washington praktikamente e viktoria ku su tremendo batasonan mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe mas di deporte mi 94.7. Mira aki mi amigo Jonathan de Wind. Jesus e hamber a sinta riba un webo. Ku la sa gas gasagaray. Mm. Un pa nada. Real Madrid no a demostra mucho den e partido ey. Ekipo di Juventus tambe sufri. Juventus di Turin si, el a sufri pa gana ayer den La Champions. Mas ku claro. Awe ta Barcelona. Mira aki. Jonathan sinti ta sende mi sa cuanto bela wak cu Barcelona ta perde awe, pero ke ba. Ay ay ay. Bela ne tur a paga, mostra nos a canta p'e San Antonay Tony Tony, San Antonay Tony Tony. Nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo. Bon skit, bon bay niun caminda, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro, sinta stret. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam pum! Hata Feliciano ta nara wea kiko di e bala den gol e ta den gol e e ta den gol i e bala den gol e ta den gol i ken mi sa no puntra mi un kos bala bala. Y nos ta back den sesión di deporte. Bon apetito ta bay come awor aki. Bon probecho. Papa ka caba y come caba mas su claro. Pa tur esnan cu ta sifrando e kebrante y salud un pronto recuperacion. Y si bay haci awe ruman, ta bien bay bolo bin. Tur cos bon awe bo fecha natal. Awe cu ya caba ta 23 caba di october rumbo pa e final di october. Falta ocho dia mas. Oktober ya mayo, november ta bin aden, december ta bin aden, un aña mas a pasa, nos ta yega 2020, nos ta wak kon e kosnan ta drai aki riba nos dushi isla di Boneiru. Spera ku mehoransa lo bin sigur pa nos dushi isla di Boneiru. Nos ta karga speransa, nunka bo tin pèrdè speransa, Señor Speransa nos yama, nos ta karga speransa. Pa locual ta trata biljart ayera, dos ekipo invicto a enfrenta otro ayera cu ta Sharpshooter y Master Touch. Un di nan invicto mester a cay ayera, pasobra den biljart no tin empate. Ya, anto bra ekipo di Master Touch ora wega den empata cuater cuater a sabi di si chip saca un gol di cariño riba ekipo di Sharpshooter y mantene nan invicto cu nan a gana cu score di 5-4 de campeonnan di Boneiru, Sharpshooter. Mas cu claro, aya banda nan ekipo di Tropicana ta tin problema cu Ricochet, nan a gana Ricochet 5-2. Ke mendi awor aki ekipo di Master Touch ta so den punta cu nan partidonan cu nan hunga den prome buelta tur partido gana y faltando un wega mas Sharpshooter so contra Ricochet. Ke mendi practicamente e prome buelta ta tras di lomba di e campeonato di biljart 2019-2020. Un pabien pa ekipo di Master Touch cu a pasa nan prome buelta invicto y awor nos ta pendiente pa bai ki di dos buelta despues di djaweps awor. Mas pa locual ta deporte, mi na 24.7. Nos lo bai Aaron Martison. Nos a bai fish tournament, Aaron fish tournament. Fuu, puchum. E e piscando a come yera rabia. Pero all by all tabata leuk, tabata great. Netjes. Mhm. Ami cu mi mama piscando un rato. Ta great. Mester cambia ambiente un rato un rato, mas cu claro. Mhm. No lubida eh, pa tur e miembronan di directiva di Sharpshooter. Awe tin reunion manera ta planea for di Un siman i mei pasá ya ku nos tin reunion awe ya ke men reunion awe tur e miembro direktivonan di Billiard Team Sharpshooter reunion awe pa nos por tuma algun desishon pa lokual ta trata proksimamente e ekipo di Sharpshooter. Pa lokual ta beisbòl di Grandes Liga mi ka sa tin wega awe di futbòl pero nos no tende masha ya di e wega di futbòl ku tin awe. Kasa ta Estrella ta enfrentá ekipo di Real Rincon. Nos no tende masha propaganda, nos no tende masha yamamentu pa nan bishitá stadion, pero nos ta mand'é tòg den aire. Ya, bai stadion Antonio Trinidad awe. Awe tin wega. Segun mi ta Estrellas kontra di Real Rincon pa Supercopa. Ya. Futbòl awe. Futbòl, futbòl, futbòl. Awe Real Rincon lo topa Estrellas. Bonaire Super Cup 2019, na Papiamento, Boneiru su Super Kopa 2019, Bonaire Super Cup 2019, Cup, Super Kopa di Boneiru 2019. Awe djarason ku ta 23 di òktober ta fecha pa wega di Super Kopa na Boneiru. Esaki na momento ku lo bai tin e Bonaire Super Cup 2019, kual partido ta entre ekipo kampion di temporada regular ku ta tras di lomba Real Rincon ku lo topa Estrellas ku ta ekipo kampion Kopa di Oro tambe di e kampeonato tras di lomba. E tereno ku lo wòrdu usá ta esun di Stadion na Rincon. Ke men di awe nochi tin final di Boneiru su Super Kopa 2019. Awe tambe ta hiba e hoben Pieters na su ultimo lugar di sosiego, e portero yu di Kòrsou ku a fayesé na Haiti. Awe ta hiba su ultimo lugar di sosiego. Ex keeper di selekshon i di futbòl. Di Kòrsou i ekipo di Vesta. Tabata ekipo di Vesta tambe ku nan ta hiba su ultimo luga di sosiego. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. Deporte mi 94.7 tambe e susea. Pero ya, e nan a selebrá en grande e viktoria di Astros riba Yankees. Pero ayer a reina manera un silencio. Ahora con Palo Watson ta Yankees, Palo Watson ta Astros. Palo Watson niun de dos equiponan cu ta den final di World Series. Pero, kico ta pasa? Equipo di Washington ayer a sali pa bon pia. Bon pia nan a sali pa dje. Ganando na Houston. Un score di 5-4. I asina e ku e promé wega. Un dado momento, ora bo ta hunga dando komo visitante, bo tin dos wega awor aki na Houston, bo tin tres na Washington i si ta nesesario dos bèk na Houston. Na kuater wega ta hunga na Houston, tres ta hunga na Washington. En total. Esun ku ta yama nos no tin hende den studio awor ke pa atende telefòn ke mi a yama ora Feliciano ta mi ta daba un señal pa bo yama esun ku ta yamando ok kiko ta sosode ku bo split e serie aki mes e ta bon pasobra e serie ta wòrdu di split bo ta bai kas bèk ku posibilidat si bo gana tur tres wega na kas signifiká ku bo ta kampion di serie mundial di beisbòl ke men di e wega ku nan a gana yera 5-4 ku Soto soba. No ta papia di e pitchernan, ta papia di Soto. Nan ta papia di Max Swenser ku a tira ayera. Nan ta papia di Soto ku a dal e batasonan na sla, na òrdu. Anto el a dal Cole, ku ta un di e pitchernan ku te ku ayera tin diesnuebe viktoria en linia, ke men di diesnuebe viktoria konsekutivo. El a sabi di blas e bala ayer di Cole na su antoho, conectando menos cu tres hit, entre nan un doblete home run. Asina Soto a pone cu e ekipo di Washington a coge firme victoria 5-4 riba Astros. Awe tin wega number dos. Wega number dos tambe ta mustra e bira tutupla tutupla. Si, mane pa den tutupla tutupla. Bo mira e pitchernan ku ta awe Justin Verlander. Konsiderá ku niun hende por kita e premio di e mihó pitcher di temporada di dje. Hmm. Niun hende por kita el. Den su aktuashonnan briyante den 2019. I bo tin Strasburg ku ta e pitcher di Washington ku no ta hasi wega. Esei tambe ta blas bo 98, 99, shen mia pa ora. Ke meni awe ta esun ku konektá, loke konektá un di e dos pitchernan aki e ta sali, e ta sali, e ta sali di porta grandi. Tur dos pitcher ta bon. Strasburg ta poncha masha hopi bateador mes. Ya, despues ku el a rekuperá bin bèk enanan di problemanan ku el a tin ku leshon i segun el a hasi operashon Tommy John name, ke men di e e awe ta kandela ruman. Señor pitchernan ta riba montíkulo e pa tur dos ekipo. E ekipo di. Pittsburgh, Ekipo di Houston no por permiti su mes bai Washington atras dos nada. Nan no por permiti e goy. Ku ekipo di Houston bai Washington dos nada ruman, kere mi, e seri ta bira kortiku pa nan. Trabou ta bira mas grandi. Bo tin ku bai gana por lo menos kuater wega of ya, bo por perde mes. Bo perde, bo perde uno ainda, ta bira tres nada, pero pa atras dos pa nada, dificil. Dificil, dificil. Ya. Nos tin na linea, nos tin oyente na linea. Oyente, bon tarde, den aire. Gana, gana, te den posicion, arey, du show. Quieto, amo, Kiko ta Kiko, den mundo koko Hey, Kiko. hey, bisa bo primo Jure, un feliz tarde, di parte di Jonathan de Wen, bisa feliz mi ta. Nan di bo ta spanta ayera, nan di di cuasi Spanta nan pa Kiko, busca bo ta kere un nan gol, un di gol. muchanan den bus ey a dal un poco cancion bon cayente pa bo cu bo a fria cabes ayera. Bo mester ayera e vibe positivo cu mi ta tin a a a yuda Real Madrid gana e partido ke importante ke mester a gana. Pero un pa nada ta gana si, pero Gana ta ke gana pasa te den bo? por dishon a rey, gana ta gana te den por dishon a rey. Pero bo sa Bo bo mester ta tin con ken tin ka un gol. fugu riba no, no tin un fugu riba no ainda no. Bo mira con Hazard a saca keeper dale den lata. Des ainda tin un fugu ku tin un bai, pero mi sa kaba ki ta e problema, ta Lalo Frans ta e problema, e ku Chio. E, si, nan ta problema? Si, sua, si, sua homo nai ta sera duro riba e partido, Eso, tropa hende, no? si, ya konta hasi o. Ah, mo Sa sua, mi sa kiko mi di hasi, Awe mi ke di. ta kiti, Barcelona ta gana, ku ta perde? No, awe mi bai duna bo batakaso figo figo, pa tur esnan ku ta riba bet, National ta gana awe under, e wega ta keda under, anto Barcelona ta perde, dus esei ta e liña no. Bo ke tramp di Geshenk ta asina tin un bai awe. Ah, National ta gana den baseball, Barcelona ta National perde. ta gana, Strasbourg ta dal ta gana e wega awe facil, pasobra mira caba cu picheo tuma rol. Dus awe National ta gana e partido di facil, pero e wega ta keda un wega under, dus boy boy seis careda sigur. Boy seis careda. Ai si, Ta, pero anto tranquilo, ai awe mano National ta Barcelona ta gana, perde un pa Barcelona nada. ta gana. Dos Gana, gana, ve. ga, Awe gana awe kami. double shot, bo te bo te e e e e vuurwerk dan double shot, dum bam, awe ta double shot. Bo mester Tranquilo. éxito. Bisa Ju, bisa Jurek pone su corazón na lugar. Ayer, ayer emoción a lag'é dominé hom. Sí, Bis'é no? trankil, bis'é trankilo. Sí, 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 sí. Feliciano bis'é sí, bai trankil. No papia, Sí, no sí, papia pa sí, loco. no, Feliciano sí. ala Dai Jo, sobre ella. dai Jo Ivi nende ayer, Ivi lo bel, yo. Dai hou. Ok. Hey, konta ku beisbòl. Hela bai. Nan mi ta puntra konta ku beisbòl. Ki dia beisbòl su temporada di Bonaire ta ranka sali? El a sera. Esei ta Jonathan de Wind, un hoben bastante positivo. Sí, de ta well. Sí, Jonathan de Wind, hoben basta positivo. Hopi, hopi, hopi positivo, sigur, sigur. Ta Jurik? Primito kon ta? No, no, no Jure, no Dwe me. Nada mas un pregunta mas sero. Ah, si, correcto. Kon ta ku beisbol? Bon, bon. Bon. Ki dia temporada ranka Por sali fin, dek? Por fin despues di un aña waya wòrdu isá, parse ku e siman nan ta kuminsá lanta blòki pa no drai. Pero bo sa ki mi ta haña yamer, bo sa ki mi ta haña yamer, awor ku e blòki ta wòrdu lantá te ainda nan nan no a konsultá mes ku ekiponan, ku federashonnan ku ta hasi uso di tereno mes. Dios ta wei ora bo lanta e murai blòki anto ku bo no ku bo no a hasi e dòkòut tan grandi, aki par di dia nan ta bolbe kobra bo tantu sèn pa bolbe lanta dòkòut. Hasi tur kos un asino. Awor ku a aprobá pa lanta e konan. Yu hende ta bin puntra, Ey, kiko mester ahustá na e tereno? Ku unda yega ta yega asi ku kon ku para keda. Den seta, asina nos ta drai riba e lugá aki. Dus, nos ta keda positivo, e muraya wòrdu lantá, beisbòl por kuminsá drai manera debe ser. Bon, bon konsultá ku e diputado en kestion. Ay, ruman. Ay, lo bai ku nan. Nos ta warda dia nos haña, dia nos haña algu positivo atrobe pa no bolbe tende. Tur e puntonan ei nos ta trese nan dilanti. Dòkòut mester wòrdu kambiá, muraya mester wòrdu lantá, porta prinsipal mester wòrdu poné. Esei ta nos puntonan ku nos a bin kuné semper, anto nos a spera ku esei a wòrdu drechá. Pero ayera mi por a mira òf tende riba riba kaba ku sèn a wòrdu aprobá pa lanta muraya, un banda di muraya so tambe. Pero mi ta keda konforme ku loke tin, pasobra e muraya mester wòrdu lantá pa pon aweki doble A pa seguridat dje fanátiko. Dus, na momento ku e muraya wòrdu lantá, despues nos ta bai sigui gana kaminda i kana ku nos tin ku gana gewoon. Kon ta ku Little League? Bon, Little League den gran forma. Úniko kos. Ya, tur hende sa di e notisia tristu ku presidente Little League ta hopi malu den eksterior. Dus mi ta pidi tur hende un orashon un ratu pa señor Rudy Benita, anto ku e por ta pronto bek riba pia manera debe ser pa ku nan kana. Pero nos ta bezig tur dia ku training di preselekshon, manera nos a pidi tambe e bord pa duna nos un tres aña di prueba pa nos por traha un farm system manera debe ser. Dus ku nan ta kana. Den novèmber tambe mi tin un tryout. Un siman largu na Boneiru kaminda ku ta bai dabe oportunidat pa hobennan ku ta ku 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 por haña chèns di haña college, pero esei lo mi bai papia mas tokante dje tambe den luna ku ta bai bien. Kon ta ku hendenan ku a keda di bin Boneiru pa bin Tur kos a keda mesun kos. Tur kos a keda mesun kos. Tambe esei ta planeá pa fin novèmber, komienso di desèmber. Oh, si ya Dus, si, ya kaba, nan ta direkto kaba pa kap. Dus nan ta kaba hasi algun kos. Directo pa cas cu nan keda manera debe ser pa nan por ta kinan ta. E nan di Venezuela cu a bin ultimo, con a para cu nan? Esey a keda na palabracion, nan a sinta cu tur directiva, awor aki nos ta sinta wara e noticia positivo pa cu nan cana manera debe ser. Nan a sinta cu tanto Baba, nan a sinta cu Little League y equiponan tambe di Little League y tambe diputado di deporte, dus esey ta ya e ultimo palabra atrobe ta e parti caminda cu e fondo ta pa cu nan cana. Ami tin deseo pero mi por haci masha. Ok, tin sèn of no tin sèn? Tin sèn suficiente pa deporte, esey mi sa sigur, pero unda e sèn ta e problema. Ok, bo sa relacion cu deporte, cu diputado di deporte cu Indebon, con e ta n'e momento nan? Cu cu diputado di deporte bon, zuiver. Cu Indebon? Cu diputado, ya, e ta e ta bay bien, e tin su strufnan atrobe, ya, por ta Peter ta robia cu mi pasobra mi a come na radio, pero mi no tin nada na curason. Simpel hecho, mi ke pe kon a wòrdu drechá i kon a wòrdu así. Ya, dje estoy un aña a tende ku e waya ke kon nan tin wòrdu drechá i nan ta hasiendo nan tarea ku nan tin ku hasi i lanta e muraya pa kaba ku nos por drai beisbòl. Atrobe, ami ta hasié, mi no ta hasié pa mi, sino mi ta hasié pa e hubentut i mi ta hasié pa e muchanan ku kada dia di nobo tin ku hasi e deporte ku tin ku hasi. Anto, ora mi tambe tin yu na kaminda, ami tin ku disfrutá dje deporte. Anto, si mi no bringa, yu otro hende ta haña oportunidat pa esaki. Pasobra si no keda ketu, tur kos ta sigui bai. Anto dje bo ta tende nunka nos no hasi nada pa e lugá, anto nos ta kritiká. Nos ultimo pregunta. Aki dos aña nos tin e Serie del Caribe di beisbòl na Boneiru. Nos por wara un selekshon kompetitivo? Nos por konta ku un selekshon kompetitivo? Binti binti ki bes bo ta haña un selekshon kompetitivo, anto binti bintiun ta di papia. Nos ta purba pa tin dos selekshon kompetitivo, mirando ku nos ta ekipo di kas, nos tin oportunidat pa ku dos selekshon. Tin sufisiente mucha na Boneiru, tin sufisiente coach ku ta bisa ta hasiendo trabou boluntario pa pone selekshon aki riba pia. Dus mi ta kere si nos keda positivo, huntu ku e energia positivo dje pueblo, nos ta logra esaki fiho fiho bas. Ki dia nos ta haña un grabashon atrobe manera tin ayera riba Facebook ku e bus ku bo ta ta ku tur e ambiente ku ta tin? Roman, tur dia bo por haña esaki serka mi. Ami ta mi bida ta drai rondó di hubentut. Esaki ta mi trabou di kada dia di nobo. Ta nan ta nos futuro, ta nan ta duna nos como grandi alegria di cada dia. Asina ami ta mir'é. Dus, si bo ke un video tur dia mi por manda esaki, bo pasa pasea gewoon caminda muchanan ta gozando tur dia di nobo den bo programa tambe. Cuando nos ta para e muchanan na studio kinanan? Bon brother, nos hasi esei den fin aña ki mesora. Laga nan mi kanta un jingle. Fijo fijo papa. Un tin dos ta un tin. Un tin papa. Un tin atrobe manera mi a bisa, manera mi a bisa tur hende mi por ta yu di Kòrsou pero mi kurason ta bati pa Boneiru. Mi wela, mi mama tur hende ta boneriano i na momento ku mi move mi ta move pa Boneiru, mi no move pa Kòrsou. Dus ora mi hasi esaki mi ta siña di kurason. Dus rumannan laga nos ban pone man huntu, laga egoismo un banda, ban traha na bienestar di deporte di Boneiru. Boso ta esei. Ta hopi bida cos tin ta sosodiendo, pero nos ta purba keda neutral gewoon p'e con nan cana manera debe ser. Mesun cos cu tin cen pa cierto deporte, pone cen disponibel pa tur deporte, pasobra tur deporte ta importante riba e lugar. Ken ta bira campeon, Houston of Washington? Washington, hopi rabia mi tin riba Houston so. Danki Bayana. Ok, esey tabata Jonathan de Windt cu nos por a conversa cune. Nan ta bisa kopia ta pa mashin. Wel, un gai positivo, bo ta mira trankil. Nos por a mira un video ku el a subi ayera, ku muchanan den bus, e leisternan tambe kantando, e muchanan tambe gosando. No, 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 no. Hopi, hopi na positivo i wak, hopi bia tin ora bo ta gusta un hende pasobra e ta direkto, no. Anto hopi bia nos tampoko, nan ta gusta nos pasobra nos ta dirèkt. Ya, si tin koe bisa ta bisele. Ya, ta pesey tin hende no ta bini e studio aki mes, nan no ta bini. Pasobra nan ta bisa, ay, hamba, hamba ta kiko, ta kritika, ta ko. Pero si bo no papia nada kontra wòrdu hasi. Anto wak kuantu bia nos a papia kos a wòrdu hasi. Ku papia kos ta wòrdu hasi, ku bo no papia ta wòrdu hasi. Anto pa, mi ta kon diput, mi ta kon un ehèmpel fásil riba diputado Kroon. E ta bisa wòrdu, mi ta gusta pa bo ta kritiko. Ora bo mira ku kos no ta kana, kritika mi numa. Pasobra ora bo kritiká mi, mi ta sa kiko mi tin ku hasi pa mi drecha. Esei ta bisa mi semper, kritiká mi numa. No mira, anto ya mi sa unda mi tin ku kana pa mi drecha. Anto, ya, esei ta Jonathan de Wind. E ta stret, e ta papia kon na manera ke ta. Kla i raspá. Nos tin mas, pa lokual deporte mi ta 24.7 am. Para keto amo. Ve ki futbòl nan da ayera den Champions am. Para te keto, awe ta Barcelona, Barça we, Jesus sea. De kondanse we. Su lo pa Jurik. Jurik Marchena ta tur nervioso boy. Ya, tin turista we. Wak ben kore bai nan laga nan na kamingo nan e ta baha nan pa nan bai landa sin bai buska nan bek pasobra ke wak wegi Barcelona. You know. Jurik ba bai nan bai buska nan bek. Ay ay ay. Fin di siman tambe di Liga 222. Mendi. Liga 222 a kontinuá den fin di siman binidero mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual deporte mi 94 por shento yegando mitar di unu den siman di mi 94.7 mas ku klaro. Tòg nos komentario be. Nos komentario si nos no gusta duna komentario tur ora pero manera awe tin un wega. Final di di Supercopa. Esei ta e wega pa awe no? Si, final di Supercopa. Feliciano, bo tin e e e e bo tin e propaganda di Renny, Renny Winklar? Bo tin e propaganda di? Si, bo ta supone e si wak pa mi pa pa bo pa bo tende kon e propaganda ku Renny Winklar a graba ta. Bo no tin el a pasa poko rati, mi sa. Abo ta experto. Mi sa bon bon ku bo ta hende. Mi sa ku bo ta dòkter bo ta. E ta traha so bon traha computer ku tur e kos. So bo sa bon kon bai den kiunda bai pa hasta bo ke dèmpel mi bo dèmpel mi awor mi. Pero si nos ta pendiente pa Feliciano. Tantu nos ta wak e vouchernan, vouchernan, voucher keda tras aki. Nos ta wak e ta kuantu? E ta 22. Dia 26, sí. Nos tin tres voucher keda atrás aki, pero 26. FFB, sí? Ok. Sta pendiente pa e propaganda, pa e, e siman aki, ku ta djabièrnè ku nos ta ranka sali Juventus Estrellas. Esei ta pa e wega di djabièrnè awor. Juventus kontra di Estrellas. Mhm. Nos ta pendiente? Nos ta pendiente pa e propaganda. Skuché. Organisashon, Dies ekipo, Real Rincon, Vespo, Estrella, Vitesse, Uruguay, Flamingo, Juventus, ATC, Arriba Peru i Young Boys tur ta kla pa bai bataya den e próksimo kampionato 2019, 2020 organisá pa Federashon di Futbòl Bonoriano. Fanátikonan di futbòl yega Stadion Antonio Trinidad i apoyá bo ekipo pasobra e aña aki ken ta ken ta kua ta kua ta den stadion bo mester ta pasobra e kos aki ta grandi riba djarason, riba djabièrnè i tambe djadumingu einan bo ta haña e partidonan den Stadion Antonio Trinidad. Eso sea! E bala ta den gol! Ok, tremendo grabashon di Renny. Nos kolega Renny Winklaar, mas ku klaro ku e tremendo grabashon ku el a pone di e weganan ku ta bai kuminsá djabièrnè awor. Un nos ke felisitá tambe nos kolega, kolega Samir Ayubi, ya ku nos skucha su programa tambe, programa navideño ke ta trae tres ora ei. Tremendo Samir, danki pabien, sigui asina ei. Pa lokual ta trata e wega di awe, Bonaire su Supercopa 2019. Tin ora bo ta keda riba hende kada be tur dia, pero ta un final di e kampion ya pa lokual ta trata temporada regular ku kampion Kopa di Oro. Propagandá e wega no. Bo ta bin serka Feliciano, bo ta bis'el e negocio ki campeonato no cuminsa ainda, bo no sin un bartel deal, so en so, mi ta paga bo tantu cen, propagandá e wega. Propagandá e wega. Ta cuantu cen pa cobra bo? Propagandá e wega pa hende haña caminda pa stadion. Si mi no a mira e koki skibi den prensa awe, mi sa mes cu tin final di Bonaire su Supercopa awe, 2019. Ke men di? Of tin un relacionista publico ya cu ta bini e ta pidi bo pa un espacio pa mi bisa cu nos tin wega weki cu torno bolbe ah mi ta pasa algun propaganda acerca bo stan nambe bo tin cu haci e cos atractivo no fe day one fe prome dia bo tin cu haci negativo bo tin bo tin un un wega ta bay cuminsa bo campeonato ta bay cuminsa djabierne awor awe ta djarason ta un e supercopa bo tin cu cuminsa riba un pia positivo no. Kon bo ta hasi el? Propagandá e wega, duna algun karchi por nada, rifa algun karchi. Sí, ta rifa algun karchi, ta nada. Ta kuantu ratu? Si mi laga sinku hende mes drenta por nada o seis hende drenta por nada, no ta kita nada for mi. Al kontrario, por ta nan ta bisa mi a gana karchi pa bai pero puntra ken o ken o ken nos ta traha grupo bai. Ami tin mi karchi por nada pero nos ta traha un grupo bai. E ta trese dos tres hende mas kuné. Pero atrobe, sí, pero atrobe bo mester tin e sistema di merkadiá weganan. Ken ta merkadiá weganan pa FFP? Ki bo ta hasi? Ha? Un dado momento futbòl ta drai e e promé dia di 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 e e e e kampionato nobo ku ta bai kuminsá, ya, e mester ta ke men di ku hopi buiend, no? Hopi hopi flamashi mi nan ta bisa. Ya, i hasi kos, hasi kos. Do it. Sí, hasi kos pa trese hende stadion. Nos a kaba di tin un un temporada di futbòl na Boneiru aki nan ku nos tin ku lubidá purá ku asistensia pober. Anto nos tin ku traha riba asistensia pa hende por yega stadion bèk. Nos asistensia aña pasá tabata super pober na futbòl. Mi ta invitá, ora bon, mi ta invitá, mañan mi no por pasobra mañan mi a hasi compromiso ku hendenan di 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 deporte, un hoben ku a bini kinan ku ta pidi mi pa hobennan ku a progresá, ku a a yega mas ayá, ku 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 a hasi tremendo trabou òf trabou no, a a desplegá tremendamente bon den deporte, kon nan a yega. Nan ups ku nan downs nan, kon nan a a surpasá momentonan difísil te komingo nan a yega. Kada djaweps nos a reservá un pa un hóben. Pero ki ta pasa? Djabièrnè mi ta invitá DT nan. Si bo ta DT di e dies ekipo, un di e dies ekiponan ku ta partisipá mi ta invitá bosnan bin den studio djabièrnè. Ya. Nos ta kombinia mi kasa djabièrnè nos tin deportista i luna tambe nos ta wak konosé in ke mitar mitar. Ya, ta laga maske un mei ora pa tur e DT-nan di diferente ekiponan. Bo ta bin studio. Mi ta sòru pa nos por entrevistá bo, kon bo sa prepará pa e kampionato nobo, kiko ta e planesnan pa bo ku bo ku ekipo, ki hungadornan bo san tin nobo, kua ta bosan parti mas wisa mas fuerte, bosan ofensiva, bosan defensa, mediokampo, ki bosan ta trahando riba dje. Bo komprendé? Djabièrnè bo mi ta reservá pa e DTnan. Si bo no por bin ku bo ta DT, si bo ke manda un hungadó tambe, no ta problema. Basta representá un di e dies ekiponan ku ta partisipá den e kampionato nobo ku ta bai kuminsá djabièrnè wor pa e promé wega Juventus, Estrella, Estrella, Juventus. Nos ta trata di yuda kamin ku nos por. Ban bisa ku ta kritiká so nos ta kritiká. Momento ku tin ku kritiká, nos ta kritiká. Pero, momento ku tin ku duna aporte tambe nos ta duna un aporte. Ya, anto nos ta wara tur hende djabièrnè awor. Klaro, esunnan di ku ta representá un ekipo pa bini studio. Bosan ta habrí pa bini studio djabièrnè awor, mas ku klaro. Nos tin eksaktamente a bira bintisinku pa unu den studio di Mina 24 punto shete. No lubidá ku mas aki ratu den Trae Notisia. Ochi Willem ta kuminsá ku su. Trae noticia pa un or, pa dos or. Ya, ke men di no perdié, perdié pa bo pèrdè. Mas ku klaro. A bisa of ayer a kaba ku Uruguay a derotá Uruguay a gana e Titans Cup 2019 el a el a derotá Vespo den e gran final pa penalty kick, pa tiramentu di pinalte. Men di ya santo Uruguay ke tu bai selebrando mas ku klaro. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte mas cu claro. Nos tin un voucher que ta un voucher pa bo gana un galiña. Pa bo gana un galiña e siman aki pa bo come bo galiña juicy juicy ya di Carniceria Latino. E siman aki bo debe come bo galiña juicy juicy di Carniceria Latino mas cu claro. Esaki ta e voucher. Uhum. Awor ora ya, ta tur hende sa, nan ta scucha, hopi ta scucha, pero no tur hende sa tur cos di deporte of tin cu ta di scucha pasobra nan gusta scucha e programa. No ta tur hende sa tur cos di deporte, tin hende cu no sa nada di deporte pero nan ta scucha si. Awor e vouchernan cu nos a nan duna bo pa bo bay tuma galiña, esnan esnan cu ta gana voucher, kico lo e voucher ta? Dos koló bo tin, tres koló tin. E voucher tin tres koló. Ki koló e voucher tin? Feliciano, no wak e. No wak e bo bis'é nan kuchi kuchi. So mi a mira bo, mi a Ey, ey, yama ora aki, yama ora aki. Nan ta mira e? Nan ta mira e voucher? Skonde e voucher. Sí, m'a skonde e voucher leu leu. Ki koló e voucher ta? Shete unu shete ocho dos shete tres, nos punto di kontakto. Tres koló e voucher tin. Tres color e voucher tin. Bo gana galiña carniceria latino. Para keto. Carniceria latino. Dusha. Galiña ta come dushi, galiña ta come dushi. Nos tin nos prome yamada. Ta bay bisa nos ki color e voucher ta. Aha. Nos tin oyente na liña ahi. Bon tardi. Bon tardi. Aha. Bo tin un oranje riba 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 voucher? Oranje, yo libra. Oranje no. Oranje no? No, no, oranje no, oranje boven na Hulanda. E blauw ya te sewo. Tampoco mi sa. Bisa mi e tres colornan cu tin riba dje. Con? E tres colornan cu tin riba e voucher. Ba gana galiña un biaha awo? E ta blauw, oranje, oranje un poco blanco. No, robes. No ta bon. No ta bon. Ba, ba, ba come galiña sin saki ba come. Esa ta gai ba come. Danki Max. Claro mi ta wardabo djabierne. Aha. Un representante di Flamingo, Atletico Flamingo. Di ki color e voucher ta? E voucher, tres color tin. E voucher, si. Shete un, shete ocho, dos, shete tres. Pa canta bo galiña cana serie latino. Sa ke awe ta habri ta, no habri. Tur hende por participa. No ta, no ta niun pregunta di deporte. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde. E voucher su color por ta blanco, preto, ora. E no ta bon, mi amor. Danki. Homo, danki, danki pa yama. Yammer. Tres yamada, cuatro yamada mas. Conta, conta para ke voucher, e voucher. E voucher, kiko lo e voucher ta? E voucher pa gana galinga di latino aki. Pa bo como galinha juicy juicy, ya sa bo bo ta cushina. Nos tin oyente na liña? Oyente bon tardi den aire. Bon tardi. Bon tardi. Aha, e e koló di ban di e voucher ta blou, kòrá ku hel. No ta bon no, no ta bon. Ai no. Danki pa yama. Hesus ya, blou ta bon bon. Ya, blou e voucher tin blou riba dje bon bon. Ya, tin un koló ku niun hende ta bisa. Ya, Hesus sea. Mi ta yuda un rato, mi ta yuda, yuda, yuda Feliciano, yuda pa nan saka, saka, saka gana galiña na, Feliciano e ensayo na ku mester yuda. Laga nos wak ken ta yama. Nos ta bai tin un Alo, yente. bon tardi. Bon tardi. Ah, e color ta blou, berde, oraño. Tampoco no ta bon. Danki pa yama. Ai, ai, ai. Shete, uno, shete, ocho, dos, shete, tres, tres color e voucher tin. Hesus sea. Ta konto. Falta un koló. Shete unu shete ocho dos shete tres. Ki koló e voucher tin? Pa bo gana bo galiña Cancela Latino siman aki. Nos ta yegando 20 pa den su nimino 24.7. No keda hopi ora ainda. Wari minuut a keda. Oyente Blou, bon tarde den pretu aire. ku kòrá. Ablief? E let, e e papel ta blou, e letternan ta pretu en de di strepi kòrá. Ai no, lego mai kòrá, saka kòrá afó. Ki kòrá si den koki? Blou ku pretu. Blauw cu preto ki color mas? Blanco. Ay no. Tampoco ta bon mi amor. Danki pa yama. Ay ay ay. Feliciano de yuda. Ya. Juffrouw e tin casi bon. Shete uno shete ocho dos shete tres. Hesus se. Yama yama bisa nos. Pasobra no keda hopi minuut. Cuater minuut a keda nos. Si. Wel. Nos wak ken ta yama aki. Bon tardi. Bon tardi, kon ta bai? Blou, pretu, berde. Blou, pretu, berde. Esta bon. Bo a kome bo galiña dushi encima aki, no? Yupi! Yupi! Danki! Bo nomber? Tita Today. Ablief? Tita Today. Today. Tita, si. Tita Today. Tita Today. Tita Today. Tita no, meneer. Tita. Ah, ok. Today. Cuestion ta today pa tras si. Si. Ok. Bo ta binti bo foutje kiko bo ta binti mee? Mi ta wak awor mas aki rato un hende por pasa busketa. Si. Di mes bo tuma te ora ku Nochi Welen su programa kaba. Nos ta laga e voucher akinan den studio. Ok bon. Bon? Kome dushi. Danki. Laga wesu pa kachó. Si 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 danki. Ta bon. Señora Tadea gana e voucher. Blou, pretu ku berde. Esei ta e kolornan di e voucher di Caricier Latino. Siman aki señora Todey no ta kushiná. Ya na, kushina ta friu e siman aki. Siman aki galiña ta kome. Si un ke kome galiña, nan wak bani chino nan kina kome. Pero galiña ta kome di Caricier Latino e siman aki. Batata machiká bani dje. Hesus sea. Arepa i pampuna. Esta bon e ta baha. Párate kieto. Uhum. Pendiente pa mas pa locual deporte. Deporte mino 24.7 mas cu claro. Sa haci un pregunta mas pa un voucher mas pero nos no tin tempo. Nos tempo a bay. Nos tempo ya ta pertando caba. A keda nos dos minuut mas. Pero ya. Manera nos ta bisa semper no hay tiempo para mas. No olbida fin di siman aki Liga 222. No lubida. Bon, esei ta tur den sekshon di deporte pa awe. Awe ku ta 23 di òktober kaba djarason dia di tur kurason. Nos ta bai pa un korte. Djis aki e parti final di nos edishon di deporte pa awe. I nos ta ei, klaro ku nos ta ei. Carniceria Latino, ora keto amo besa fin di aña aki, bo gusta prepara bo kosnan pa fin di aña, pasobra fin di aña bo bo por pasa un fin di aña sin un ham den bo kaso. Sea di herebe o di forno. Si, bo ta buska, bo sa bo ta traha orea, drecha bo kos, bo por laga tin tur kos, un ayaka bo herebe pa bo sinti e ambiente di fin di aña. Klaro no. Si. Esun ku por ta manda galiña fòrnu, otro ta manda kalakuna fòrnu. No maròp. Pero òl be òl, esun ku por ta traha un sòpi bon, un wei bon sòpi mondongo, bo sa kon. Pero karisia latino ta ei pa bo. Varkensrolade, kip, kiprolade, ya, skaprolade. Kono ku ta manda fòrni su bo ta kòrt'é ta den un nèt asina aki su bo ta kòrt'é asina aki na bo smak asina aki. Tur esaki bo ta henda Carniceria Latino pa e fin di aña aki. Ya. Si bo ta gusta kòrta orea sigui kòrta orea numa pasobra tin hopi orea di porko ku a kaba yega. Si bo ta e ta tende komprondé kon malu kòrta orea ta skèrfe orea pa ora e kabia riba e bo skèrfe pa bo pone su pika pa bo pone su binager pa bo pone su konan pa bo pone lag'é para ketu asina aki antes bisa tende koki. Orea ta kla pa kome aki. Carniceria Latino tine pa bo. 717 84 12 numero di telefon. Alta Cruz Services pa mesa semper den fin di aña e nan tin kalender ta entrega, nan ta hiba e kalender, mesa ki negoshonan grandi ta manda kalender pa nan clientenan di henter aña, nan ta manda pakete, nan ta manda esaki, nan ta manda esaya. Anto bra Alta Cruz Services ta specialista nan ta. Den hiba pakete, den hiba envelop ku tur e kosnan ya ku pen, ku pen mira ballpoint, ku tur e kosnan ei, basta kon kalender, notebook, ku tur e kosnan ei. Nan ta hiba tur pa bo. Alta Cruz Services, servisio ekselente, 717 88 89. Gacha ku wichi ta basnan ta den asuntunan di entrega, ta nan nan ta buska pasobra nan ta entreg'é te den porta. Den negoshi, den porta di kas di hende òf loke sea, donde hende ta, asta si na laman hende ta, nan ta entreg'é na laman tambe. Esei ta Alta Cruz Services. New World Supermarket saka lunch un chan sen, e chines sin sen. E fin di aña aki tambe bo mester kumpra bo kosnan, bo sa kon, bo bleki pinda, bo bleki soseshi, bo libonada, bo serbes, bo juice, ya tur eseinan bo ta haña na New World Supermarket. Ya, bo ta bai traha kesiyo, bo bo ta kumpra bo bo bleki lechi kondens, bo ta kumpra bo lechi, bo ta kumpra bo bòt di ròm pa bo bash'é, pa bo kibra e smak di webu, bo ta kumpra bo esensia di vanilia. Tur esakinan bo ta haña na New World Supermarket, mas ku klaro. Ackerman Auto Supplies, tremendo car show a kabi tuma lugá siman pasá di Ackerman Auto Supplies riba djawees ku djabièrnè hopi hende apliká pa auto nobo Hyundai, Ford y tambe Mitsubishi. Awor ki Ford a bini cu un Ford un tiki mas abou. Hombre, e Ford aki a sorprende mi hombre. E pick-up Ford cu nan a bin nobo cune awor aki. E model ta mesun cos pero ta un tiki mas abou. Masha bon mes, nun prijs cu bo no ta imagina bo mes. Un auto cu tin tur su detayesnan den dje. Hombre ta tin un preto mi di e e párate kieto hombre esun ku dal kumpra e auto preto aki ta un joya di auto Ford ku e model di pick up un tiki mas abou ku nan awor aki masha masha great mes e auto ki ta bai wak un kos si si den e modelnan ku nan tin of den e kolónan ku nan tin si bo no gusta un di e kolónan aki bo no ta e auto un bes pasobra tin hopi demanda demanda ta masha hopi mes bo ta warda sigur. Un kuater luna nan pa bo e auto, ya, pero bo ta hañ'é si, ya, bo ta djis hiba tur bo kosnan, anto bo ta warda trankil, aña nobo ta habri, i febrüari bo tin bo auto nobo nobo. Tur esaki di Ackerman Auto Supplies, so e demanda pa e auto aki ta haltísimo na e momentonan aki. Shete unu shete ochenta i seis seis shete numero di telefòn, bo por yama punta pa Chuey òf punta pa Aaron Martis. JC Herrera, ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamalt, ku nan Malta Amstel, ku nan San Pellegrino, no papia mes di ponche Bonaire ku por pasa nos december aki sin nos ponche Bonaire na kas, nos juice ever fresh, nos zeta di oro pasa e kasbal, e bitterbal den dje, Hesus sea! Tur esakinan na unda? JC Herrera na Kaya Amsterdam ku nan telefòn shete unu shete ochenta i kuater setenta. Solo pa Rubisca, Papa, tur e personal di JC Herrera. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, beren, punt, jas. Nan ta dusa servisio di kran i nan ta kambia brake pads. Nan tin tayernan ku a yega nobis nobis, ke men di tayernan durabel ruman na unda na Napa Auto Parts. I no lubidá tambe ku nan ta traha slang hidróuliko tambe na Napa Auto Parts i nan tin e mihó zeta wash'é motor ku ta Valvoline di Napa Auto Parts. Nan telefòn shete nu shete ochenta i shete treinta i shete. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar. Fin di aña ta yegando. Bo tin mester fèrf bo kas? No buska fèrf inferior. Buska fèrf ku aki un tres aña, kuater aña ainda bo ta bisa bon. E fèrf aki ta manda yera nan fèrf e kas aki. Esta nèchi. Wak kon e kas aki ta bria ku su kolónan di Weima. Weima tin e verf Valspar. Tremendo verf ruman. Mi ta bisa bo ku kada un skelder awor aki puntra nan kua verf nan ta usa. Mayoria ta usa Valspar. I aparte esei Weima tin tambe rolkwast, nan tin blokkwast, nan tin tambe e baki bo basha e verf den dje, nan tin sinku galon tambe mas barata ku tur otro kaminda sinku galon blanku tantu bo usa paden komo pafó, nan bisa interior exterior. Nan ta traha yabri good luck key, nan tin machine di high pressure, nan tin generator, nan tin bout ku mur, nan tin cement, nan tin cement blanku, nan tin voegcement, nan tin tambe diferente herment, no, nan tin beits, nan tin verf di zeta, verf pa boto, no ta masha hopi kos mes Weima tin. Weima a bin pa keda. Weima, Weima, bo nero yuda bay e karetia. Si bo kumpra hopi ko yena den karetia bay ku nente. E karetia si bo diu pag'e na porta si no. E karetia si, e karetia, e krewa. Na Aruba nan bisa karetia. Weima. I tambe nos tin Special Security Services. Bo mesa asunto di hibamento di plaka aki, hibamento di plaka aya. Awor ki ta Special Security Services tur hende ta buska nan. Nan ta e uniko kompania konfiabel ku ta transporta plaka ruman. Kere mi, ya. Tur banco na Boneiru aki ta peste Christi Service ta busca pasobra nan aki ta nunca pa tene un coba robes. Semper e placa yega minga mester yega. Ya? Y tambe cu bantematico cu placa cu es peste Christi Services. Claro, si si beveiliging pa lugarnan tur ta Special Security Services. No tin trabao chikito, no tin trabao grandi. Ya? Special Security Services cu mas di ochenta trahador ta traha pa nan. Einan bo ta mira e kalidat di kompania ku e kompania aki ta, Special Security Services. Ku Benito Dirks na kabes ruman, nada por bai robes. Esei ta Special Security Services. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Un saludo pa Dani Cristiano. Masha di mira Dani. Dani na Boneiru. Ya, un saludo pa Dani Cristian, gerente general di Loteria Spavo Real. Ya, i e ta na bo wega di number ka sali tantu. Na Kòrsou komo na Boneiru ayera. Ayera sali ochenta shete shete den kabes. Den mi shete shete no bin ku pikete. Ya ku shete seis a pone bira wais. Bintidos seis sinku di dos, shete nuebe ochenta i nuebe den bòm. Esaki ta wega di number Kòrsou. Wega di number Boneiru sali sinkuenta sero ocho den kabes. Nèchi number. Sero sinku trinta di dos. Anto bra 53 88 den bom pabien pa esnan ka gana si bon gana por proba suerte wea atrobe na loteria spavo pavo pavo real claro e pauis caminda mira pauis pinta ahi ey bo tin ku cumpra bo suerte bo proba bo suerte na loteria spavo real y tambe pump station rincon pa bo tank trankil pump station rincon gasolin gasoil kachi telefon boti gas chikitu tur esaki Na Pump Station Rincon ora cu ochor bati pump a cera ta problema. Bo por sigui tank cu e bo carchi hinke primi na cua pump bo ta cuanto cen gasolin bo tin mester of gasoil bay hisa man shh basha yena numa. Te esey ta Pump Station Rincon. Fabrica di bloki Balentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, nos a papia di fabrica di bloki Balentina, cabecia pa pilar, balustrada, mesa y beton, banki beton, ya, y tambe nan tin kabel plat, tur esaki nan na fabrica di bloki Balentina ruman. Mira aki tin Clementina, tin Martina, tin Celestina, pero esun di bloki yama Balentina, ok, wak pa bo perde placa, fabrica di bloki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm bebe di mas tierno, mas dushi di mundu, te wenan ku bo ta na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Bo mester sa dianan aki ta dianan ta traha hopi bolo, etcetera, etcetera. Anto bo e bolonan rijst bon den forno. Ta e webunan di win bo tin usa, webu bruin. Si e webu no ta bruin, no ta webi win, compadre. Ya. Lubida tambe, bo ta traha quesillo di cuater webu, di seis webu, di cuanto webu bo ta traha. E webunan di win, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Uhum, bo tin sigur cu e quesillo ta sali bon bon. Auto City BV, cu nan Honda, cu nan Chevy, cu nan Isuzu, cu nan Suzuki. Awor aki parce cu manera Suzuki a coge un trip pisa ruman, un trip rabia pa locual ta trata e parti sigur di e. Tremendo tremendo auto aki ku ta subi riba merkado formalmente Suzuki ta bo kuki ruman Suzuki tremendo auto ya nos ta papia di Chevy tambe tremendo tremendo auto Isuzu un bon auto y no lubida tambe ku bo ta haña bo tambe ku e tremendo tremendo tambe auto ku yama Chevy Chevrolet ya di Auto City BV ya bo sa buska bo Isuzu Suzuki. Y tambe Honda, ya, pasobra modelnan 2020 a caba di yega. Shete uno shete shete ocho sero sero. Bonaire Builders BV tambe ta hunto cu nos. E cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha. Ta Bonaire BV a traha e cas. Aha, Bonaire Builder BV a traha e cas. P'esey e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon traha. Casnan di beton, compadre. Nan tin kuente, nan di ku a lanta pa riba i ku a ta bin pa bou, a ta bo man na kabes awor. Hesus sea, e ta bai lanta e dak. Ta ki ora ta lanta e dak yo? Tende ku aki, ban bati retirada. No. Ora bo ta biba den e kasnan di Bonera Builders BV, kiko bin pa riba i ta dak i beton, tin nada ta lanta bula bai. Ya, ta tende bo tende so un sonido, Wuuuuuuuuuuu. Ketu, bo ta keda den nan trankil di bo kas bashá di beton kompletamente. Te senta Bonella Builders BV. Mas cu claro, Herbertje de Jong t'ey pa traha bo cas pa bo tambe. Shete sero un seis tres 58 Quiter. Quiter pa tur heavy equipment. Bo tin mester di coba fundeshi, bo mester di yena, con ta bisa tur ben? Bo fundeshi, cob'é, yené, coba beerput, coba zinkput, tur esakinan di parti nos hendenan di Quiter NV cu nan heavy equipment nan, nan ta keda pega cu tur Fun Store. No lubida awor cu nan tin un parkeerplaats amplio y tambe algo sumamente bon cu nan ta bende porta y bentana di aluminium. Ya bo tin mester di porta y bentana di aluminium, ta na Quiter bo mester ta. Nan tin e ultimo modelnan cu a caba di sali. Ta un Fun Store caminda cu San Nicolas a laga tur su regalonan. Claro, bo ta buscando un regalo, bo mester dia di fiesta ta bia den, Santa Claus tambe pasa laga su regalonan na Tun Fun Store. Bo ta buska un perfume, bo ta buska paña, bo ta buska maleta, bo ta buska, bo mes sa tur e kosnan ku e muhernan ta decha nan kara kuné, masha great mes bo ta keda ora bo kabi sali for di Tung Fong Store i bo ta sali harí. Klaro, for di Tung Fong Store na Kaya Corona serka Lisa bo mester ta. Flamingo Communication. Ku nan tremendo tremendo kompania ku ta sòru pa traha banner, flyer, i bond book i tambe stempel tambe tur esaki nan ta traha na Flamingo Communication. Ke men di yama nan serka Bert Bergman bo mester ta ku nan telefon shete nuebe shete shete nuebe djesun. Nos Strea, Oficina di number Nos Strea, Rond Boneiru tin oficina di number Nos Strea, Nos Strea. Bo mester sa bo ke purba bo suerte awe, bo a drumi soña ku un number ayera, anto bo a debe purba bo suerte na oficina di number Nos Strea. I no lubida e oficina principal ta habri for di Trempan den Kaya Grandi. I no lubida tambe ku Nos Strea ta paga sigur. Kaminda di ora bo gana number na Nos Strea ta sigur sigur bo ta gana pasobra ku e pago ta sigura. Nos trea, cerca Ingrid cu Ruth bo mester ta y proba bo suerte awe na oficina numero Nos trea bo por cumpra 25 dollar di un cuater cifra riba un punto di benta. Bo ta gana den cabes 75 mil dollar, nan ta kita 10% di kansspelbelasting ainda pa keda cu basta menos un 60 y pico mil dollar ey, 67.500. Bo no ta malu. Proba bo suerte awe na Nos trea. I tambe Flamingo parti renta pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, pa tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rentals. Dianan di fiesta ta bia den, kisas bo ta hasi un komementu pa bo trahadónan, nan tin mesa, nan tin pa i mesa, nan tin tent, nan tin shaving dish, nan tin tayo, nan tin bestek, nan tin tur e kosnan aki na Flamingo Party Rentals. I Magazine Rey, bo mester sa e siman aki ta siman di Marshe Noshi Leia. Na Magazine Rey bo ke kambia di ambiente, bo ke sinti bo den e kultura di Boneiru, warm up un tiki pa di Rincon ku un beki ta ora aña bolta atrobe ta di Rincon atrobe, anto mi ta rekomenda bo bai Magazine Rey. Bo mester sa bo ta baila, bo ta wapa, bo ta kome kumindanan krioyo masha dushi mes na Magazine Rey. Uhmm. Caribbean Laundry Services, pa bo paga nan ta bon labá, Caribbean Laundry Services mas ku klaro. Bo mester sa bo ta poko manera kansa. Bo kasá tambe ta kansá, e ta kansá di trabou i be paga nan kariba en Londres nan. Bo ta usa full service òf self service. Bo mes por laba nan òf nan por laba nan pa bo. Ya, Caribbean Laundry Services, nan ta laba e paña nan limpi limpi. I tambe por ultimo kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, flam, no, flamingo no, kabritu. Porko, baka, toro, powis, gans, tur esakinan tin kuminda pa nan kria bon. Ora ki ku ta un tiki sekura pero tòg awa ta kai aki aya, anto kria bon a sòru pa mantené nos bestianan na bida trayendo kuminda for di eksterior pa nan. No hay tiempo para mas. Falta net un minuut pa ta un or den FM 94.7. Nos tin un traha espacio pa Norwin Concepcion Willem cu su programa Trae Noticia. No perdié di un or pa dos or. Ya evitado nan a yega caba. Di parti nos tur cu a traha pa bo awe. Feliciano da Silva piloto tras di control, dormidor pero siempre cumplidor, y bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. Pasa dushi tardi cuida curpa. Te mañan cu Dios su poder. Duike duike. 94.7.